Khati Police Station angkang inut Salman Khan hari deng pen hili bong ni kelongpon. Surhinira phoningkan lang milia hawar di masari deng pen apran kedap na hema soratum ke isialong kirap Japan kaning ridang. Kes elam ding roda sahem Karbi Longri Women Justice Forum lapen United Karbi Longri Women Association atum phirang kya mai kang nipo. Nalo tia dorso polling station alo PMGK evaya scheme sang akejoy pen keron pon. Prangsi birta kelang arato anaphan kartong pajero kartong. Non Karbi Longri Abirta long pen ojang terangpi non birtang ton pen arjupong sena. Pini wo signify inkoira pli arni ada por phai sir kebra achitim apor malom Khati Police Station kaparlu phakka filalong keton kelang tum joy pen birta long pen kirika kuruk asai deng pon. Laso girika kuruk damahot inut Salman Khan phan .22 mm pistol 7.65 mm pistol lapen heliamu magazine pen long ponsi Salman Khan phan keton kelanga tum nep ingdang pon cheklo kaching nang chek Salman Khan hem silchar bhan khan di tarapora rongsor lapen Salman Khan ka boha pon Dimapur Dharma kemalong Salman Khan phan ke nep kang nangdam kachera pachitodun John Das APS SDPO Bokajan Inspector Bhupen Kalita CI Bar Pathar Meblik Brahma SI OC Khati ASI Mohanat APRG Staff KM Bokajan Lapen Khati PS Staff Atumpen si Neponlo Inghan lang sopen phirang kilong mukrang be Karbi Longri Abirta long birta nang pali পিস্তল কিটা স্যার কেনেকে উদ্ধার কৰিলে আৰু ক'ৰ পৰা উদ্ধাৰ কৰিলে আমাৰ এটা ইনপুট আছিলে কি এনেকৈ পিষ্টল এইপিনে লৈ এজন মানুহ অহা কথা তো সেইমৰ্মে আমাৰ স্পেচিয়েল নাকা এটা ছেটআপ কৰা হ'ল আমাৰ নাকাত CI ভূপেন কলিতা আছিলে OC খটখটি আছিলে আৰু ASI মোহননাথ আছিলে তো সেইমৰ্মে আমি মানুহ এজনক কৰায়ত্ব কৰিছোঁ তেওঁৰ নাম সাহিল খান এলাইচ সালমান খান বুলিও কয় তেওঁ বেচিকেলি প্ৰেজেণ্ট এড্ৰেছ ডিমাপুৰৰ হয় কিন্তু পাৰ্মানেণ্ট এড্ৰেছ শিলচৰৰ হয় তো তেওঁৰ পৰা আমি দুটা পিষ্টল ৰিকভাৰী কৰিছোঁ এটা .22 পিষ্টল আৰু এটা .32 পিষ্টল আৰু সজীৱ গুলিও ৰিকভাৰী কৰা হৈছে পিস্তলটা কিহৰ উদ্দেশ্যে লৈ আনিছিল কিবা গম পাইছে নেকি স্যাৰ এতিয়ালৈকে ইণ্টাৰভিউশ্যন চলি আছে তো প্ৰিলিমিনাৰী ইণ্টাৰভিউশ্যনত বেচিব আনা বুলিয়ে কৈছিলে নাগালেণ্ডৰ পৰা অসমত যেটো বেচিন বুলি কৈছিলে অসমত কিনা মানুহবিলাক কোন আপুনি জানে নেকি কোনে কিনে এইটো আমি ইণ্টাৰভিউ কৰি আছোঁ সেইটো গম পালে Karbi pendima sakacharbo kedam tang surihinira krep honingkan lang milia hawar don kretrotum non puar nianta sorkar pen kerap long dundelang la so puthak pinibo signify inkoira pliarni lang milia radatum ke isia hema thengno long kaning ridam State government pen ex gracia to Karbi murders surihinira krener kebra kreser kep aningkan ke phove katuma phan inuralong lak pho tangka kerap jephan pangrum pet pen tangka kutilak kep anang palilung Setami di pulang milia hawar di masa pen apran kedam vek ahema soratum laso tangka celong dundede bon tahala puchar chemalong di masari deng pen apran kedam atuma hema soraphan tangka sikalak phopa jerpon laso puthak lang milia hawar arada tumta ake hai CM tuliram rong hangpen rapa jerpo pusilam chakchipilo bonda pinyarnianta alang litum laso tangka celong le rega jok non ke wangji jakhong cheklo ni phai trokarni dipuru samsung singing ti amir biri atheng nolong airset prongset pen kache song sai deng nang kok pupusi lang milia hawaralong dimasari deng pen apran ke damvek ahema soratum pen pherang kya thengno ningjepon police postmortem report pen danglok lapen death certificate pen danglok lapen kaprek next of kin certificate lahai hui claim si nang litum nang furnish nangi psi alang litum hin pen litum phan advice pilo labang so advice ki piat teng pen si nilitum documents do an tame furnish si nilitum submit lo seta ladak joint secretary Michael Timung abang labang so atangka kipi pedaji phan si alang li bang kaprek abidi kaprek alam alang li pinchong tu si alang li kipi pedaji phan bor i lo lapen pini nilitum nang chi humpris tame alang li lason siningye lo martyrs pu a definition kopilo ko sinilitum phanangkar ditu martyrs pu a definition nilitum phanangkar ju lake khrak ne mi alang nilitum pilo labang so khai pen khayang bong ron ke thur hut kichi gi jang dum tumke kopilo la ene kichi bangta ko lada kadu ko be Karbi akhai tum afarmansi labang so akidu kisum labang so bang no pakpen kichor helikaman penangke up laki komata join nila ilitum Karbi nilitum lang milia sorsi di masa atum di masa khai tum pen nilitum ron ke chithur dunje phat
nilitum si lakado ko be athegri ma lakali lagi kado ko be khai pen khayang bong kacar bu long sin nilitum khayamen pen si la bangkre trok tum ke kichi dun lo tang de pin yarnian same la bang so tang ka kipi pon pe de ji aphan alang li cm aphan same ka pa pi pe de ji aphan alang li hin pen ka bor i pusin nilitum ma hin pen bok pon nang ko ar bok pon nang ko la bang so lam ke athelang li si kado ko be martyrs polo tang te la state movement long kichi dun tum aphan si martyrs pujot pusi alang li bang pulo tang te state movement long kichi dun tu bang kon lo nilitum lata kado ko be Abirta nilitum arjulong state movement pen kichi dun tum aphan la ke bang krep hot mo aphan si pijot lang pu tang te la 10 crore ang bong pen crore kep ang bong pen bang kon tum aphan si pini kipila lakin nilitum along sama hisab do nilitum aphai do laki charchi malong bang plike brahini to mapan pipon lo lapen state movement long kichi dun to mapan bang krep khot mapan pipon lo besin litum arju pon long chota bonta piniarnian same langli long hokpet kisung dun to mapan bang ke rapon pelang lapen pipon pelang besin litum pini nang litum la pherang kia to mangno litum na chethan lo lapen ang pachini dun lahana ni tum kiduk kisung ki phuve ka tum lo ni litum arong bang troksi kithidun la si nilitum la so kithidun areput kado kave anta pilablo ki claim ni an ge nitum ta claim lablo ki claim la so paisa nitum ke hang lok ning kan ke thom lo pini pen nitum paisa ve seta nitum hem pen seta bhara bhru pen seta la pusi claim bom lo pi bom lo seta hala hai kiching wai atum ta ne cm banke nang pipo pusi mesen lo seta non na banke la dak konsil la banke la dak abang si konsil la secretary abang si Michael Timung abang si la si non abang ke khang check lo nang pipi bhan si ke matha lo engkala bang trok si ke ni tumla e ron pen la pen si ki thi dun lo e apai apo amumar kadok ka vi anta thik lap lo hala bang tu ke inut ves si ke pangjok ik long lo hala so hem ta duiglam seta ko pia posi konsila son non puta ke teknik bom lang ma ko puso non anta ko pijo si ni tumphan nang ki matha dun krang bom lang ma non na bang ke ni tumpulok la Michael Timung si la so poisa ki khang la lo lan lo CM abang ke thang da problem na velo pinang pusi hala ni tum ko lo charging prise kalong ni tum meeting do don hut bang ta CM abang ke lak pho tangka si pipo pusi CM bang ke ni tum alam long lo ako non aphi seta ko CM bang ke pipo pusi non putar pu bom lo seta la so Michael Timung bang la lo chok che bang ke an iprang ke bang jilang ciklo tarik trok anan bang ke ni tum alam long nang po kalite nilitum dharana sita ki dopo tarik trok sansing ti apa kalong kertemung lo ma siam lo nilitum fan la siam ta nang pipo pu ma pinoi pu alama bang ke nilitum gar jugar julong lo sitamela sodang bong song sin nilitum hanang pipe la pe ma kertemung ta nilitum fanang pipe pen siam ta nilitum fan la sodak kang honang asin pen nilitum fan poisa nang pi nilitum che theklong le lipute nilitum ke nonang aliye tarik kritrok hoi tarik trok ani ke nilitum ke dharna sita dopo la pe nilitum ke la asong pen la nilitum ke SDC ma kotela hempre ka bahapen ka chisong rak akoteng jetum anstami nilitum ki chilang pet pe nilitum ke dharna dudut po nilitum ane lang mili pen la an ki thi ki jang dun la an ki thu ki that la an nilitum ekdom ko anu nening duk apen nilitum la ki thi ki jang dun apen ako nilitum dokumen ke chulai ta thek the nilitum lo han jot chot pen se nilitum lai dokumen che bonai lo mati la se nilitum aphan la solam cm kang hon pen nang pipo po joy nilitum ta ningi che the pen se nilitum lai dokumen che bonai lo chi ulai lo la se nilitum aphan ako la non nang pitu thedet la mai ke timung nilitum aphan la nang kham khe joy ni pen nilitum aphan nang khang pichek le pulu tin nilitum ke la non tarik trok ani ke nilitum ke la nilitum song do an pen stami nilitum chilang pes nilitum abang ke la ke dharna dut po pusi nilitum anga cepat thiklo la se nilam thekela ansi kang ton lo
Dipurong klarbong along kedo tiso hem pinso so sarseno tiso artaning kan krehini a hem nang kachelele data puthak dipulam ding road case esa hemalong Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association atum pherangke maikang nipon ningkan hinia prang pen kang bodet sarseno tiso artaning kan krehinia phan riponsi apia polong nang pachele vek nang jipusi song ni Karbi soarlo asong atum pen ke hangpon Kedam tang penang anarni pen social media long ke klangpom sarseno tiso artaning kan krehini apo men laki editson tiso pening pen ningkan hinia prang ing boderlo non puanta apia polong nang chelele derlo kang bodim laki diso bailang mili diben bela pen marsi tok bipiatum ahemalong pensi kangbo labang so puthak polis atuma phanta lamhoi pidamlo bon sitami pini arni anta thangna da birta long pon pelang Lasila puson o somar bihe katuma phan banga hemalong ki bidun ki ingto nang puputa phirang kya maya long pangtakpo Bangke kedam tang tarik ingko rahini cikloyon trok ingkan surini rang ko si arni sosial media long ketek kon long abirta edison tiso lapen areng terang pi lang tumaso sarsenot tiso kang bocok walam the tek long sini leto soar lo song hin penstame lam the si hini Pacini dunji pusi nitung ningha Ate Kedam tangani same Nogong olong ripen cenglok Kapre kalong ri Kapre jagar same Osomar bang hen ki bidun pen Kambo Lapen ki tikejan Lagadu ave Abirta silitum Karbi Anglong ke Adipon long pomlong lapen jum pro pusi nilitum cinipon Lasi Non head stame Alang tum labang so also kang bodet ningkan hini pleng lo posini tum birta sini pon asi ningkan hini yang bong samela itu so mar chelong pon pelang posini tum social media news long peni tum adi pon long lo lasi ningduk lo lasi non ini tum pujie bangke so mar bang hen ki bidun mate ki bipon atum stame methang arpu mate responsible risk sabang chen pon pen anu tim stame Kaya misalnya pan mata ponanji, kasi non ke pujiya bangke ni tum Karbi Anglong Women Justice Forum, tapi United Karbi Anglong Women Association ni pen ipu pujiya bangke, juntu labang so kacu bipon, mate ke bipon, abang putum, labang so acik luang bong mate prab jin pen, labang so kiri katar lepon pen, mithang asai hem mate mithang hem kapaceleji apia polong, pacele daprangi fansi ni tum hin pen tu ni ripon. Ate nona bangke ke dolone kabelone hala bang chini ne dalo akiti lone ke renge lata chini ne dalo dasila dake apai tum long penjosi apia po hem penjosi ke barlo mate da penjosi bahera ke dam lo bote lake ke dam hem na pete ke bipo na tum sila ke arix thedum ko sini tum thadam dasi padi patumi dik het stame a family tum bang mili tum pen chingki long si alang tu pena ana ni duk dolo la sila so putha kalong nili tu pudin mangke law and order atum stame la pen child labor act warondo child labor act aron ke langdam lo pulote osomar tum han bang hem ta bidu nongle kam ta toy nongle mate bidun bipon tu stame ki bipon la pen kachu bidun atum tame lamdon isi Pupu cedon sarang bong se bidun si lo kapacha ligi fansi bibun nangi kam kacho toy phanke lake bipon nong leha lake arondo la so arona teng penyong si ilitum langdam pulote la bang so prabjin pen lo and order atum stame ridu nangji la pen a family kang bocho ko so a family tum pen itum details ke long ateng dabate report ke long ateng pulote lo and order to phasa mela tum lo chepidam lo posi ajulong stamela tum pang samri mate ripidun dedet la son sini tum chinidun la se ili tum ke ajara sai nanta kisung ke boy pen chenglok tadu ka kapre ka sai same tum ke kachikina ke tum lo and order phan lo and order tum yong sili tum hana ke ra ka ve pulote ili tum kisung tu ko son sini tum chepa jokol pen ko son sini tum che facebook hala hello la se nili tum tuning rijia bangke nili tum hoi pen so lo song hoi pen ka tuning rijia mithang asu kapachilong ye phana bangke tv pon be ka tum bang prabjin pen amithang oso hem pachele na po apia puang no la penjong se alang tum jong si chiri the pulote lo and order along alang tum si chedam si lo and order to mahin pen la maso akiri katar le babangke prabjin pen
lapen insai pon bek nang di pusi ni litum abang tuming ripon lo lapen jong si alang litum jong si lapang so saya bang ar pu chen inisiatif jong si chen pulote kapre ang deng mangke nitum bang sai deng nang kok ko sini tum kining je donji mate ke purunji abang ke lapang lo je oso ke tubi pon atu na pemate hala oso apia po tu asomar aso kaciri damahut report of pi pen de ben be atuma bang ke ther ke hap la puson sini tuma di dunong lo ada paper media nong tame tok dak lo la si la son bang ke chok je athe la ke bang aso pot si alang itum si ki bi pon atum ke rigs dolo amu ka phan dam pen pather amu ka phan dam pen pa kapatheng la bang chok je athe apia potum ke aso chelong nai phansi la tum ke kachiri right dolo la so right ke do kachiri long bang ke ther ke happen pu bang ke la ke ka do be tum ta cherap don de da se ke me aso ko son se ke palong nai ma hala ba so bang si tum cherap don tunan ji la si non la ke tu bi pon be ka tum jong si mit hang atum responsible jong si che en thek the la pen o so bang pi thek the pulote ni tum so lo so ngai hin pen sta me la pen Karbi long arat atum an sta me isibak a step ke bang ke la bang so ke long pi phan ke itum cherap chetur na kok ko pusi ni tum hin pen bang ke jai pon lo nang tum social media ma platform men Lakhakrai pho Mahamaya constituency kaparlo pinibo signifying koira pliarni em lon sing terona lama toya tengpen narlong tia dorso polling station arlo PMGKAY asang akejoy pen keron padopon bangso along aluhiaman pen kachetong dun Mahamaya Mondol Committee President SGT promote inti Lakhakrai pho Mahamaya BJP Office Secretary Biren Teron ex-VDC Chairman Longsing Tokbi Lakhakrai pho Mahamaya BJP Vice President Tilok Bordoloy Anparda BJP Local Committee atum cherap chitudun Dok mukak pen pherang ke vai song terang Karbi Longri Abirta long birtanang pali Pinya Abirta la ansikang ton chalo kaduka via phanta kardo